Nos bai tin diferente reto. Hulanda ta poniendo hopi preshon ariba gobièrnu. Tabatin un ratu mes ku, den mi opinion personal, Hulanda kier a imponé por medio di CAF den parlamento i nos mester a pone un brek ariba esei. Un kos ta sigur, mi ta komprondé i mi ta di akuerdo ku e debe nashonal ta astronomikamente halto. Mi ta di akuerdo ku e debe mester baha. Mi ta di akuerdo tambe ku gobièrnu mester tin un plan konkreto, no manera gobernashon anterior ta dal Hulanda palo, dal nan abou i bin ku un plan konkreto kon ta bai baha e debe. Pero un kos sigur, nos no por strangulá pueblo. Mirando ku tin diferente manera pa buska pa haña plaka den e, bo ta bisa, den e fondo di gobièrnu, si, den e pòt, pero haña fondo i strangulá pueblo, hamas Alan Howell lo permití esaki. I mi ta papia den lus di e diferente ahustashonnan ku nos ta mira ku gobièrnu tin den proposishon pa bin kuné. Nos ta skucha di sugar di e sugar tax i ya kaba bo ta mira ku e ta hasi un tiki fastioso den pueblo sin ku nan a bin kuné. Esaki tambe ta konan ku ta fastioso pasobra nos ta mira ku oposishon ta hasi wega ku esakinan i ta influensiá un pueblo sin ku nos tin algo konkreto ainda. Imagina bo ku e lei no a ni bin parlamento i gobièrnu mes ta bisa ku esaki ta nada konkreto. Ta solushonnan nan ta buskando pa mira un mihó solushon pa por logra haña entrada pa hustamente baha nos debenan nashonal ku nos tin i tambe pa kumpli ku Hulanda.